Pauline Kom Resto Family Land Bijang chu kalhung tan ahi. Lamkai ho jong kei sangin ana lhung masa tauvin ahi. Lampi. Yo, yo, we are here. This is my YouTube channel, okay? Pauline Kom Resto grand opening, prayer and dedication, Reverend Ngamkhola Deme in nei tou tin, chujou teng le ribbon cutting Pu Heli Paite in anei le, asunga program aban ichal diu hin tin, tuin prayer and dedication, Reverend Ngamkhola Deme in nei tou tin, chujou teng le ribbon cutting Pu Heli in le asunga aban ichal diu hin tin, Pu Reverend Ngamkhola phat kahin pe. Amen. Ka dong phat pai ti wa, ka ding phat pai ti wa. Tuni Pauline Kom Resto hong thei dinga, tuni kan dong phat pai ti wa vel, masa ka ding phat pai ti wa. Tuni Sumipa Pauline in hitabang restaurant ana sem. Ani chamna ti ding ahi tan. Tuni a Pauline Kom Resto tia asem hi. Tuni nikho November tarik 1, kum 2024 nikho hin keima, Pakai Raja Pastor Ngamkhola Deme, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kahongin kakingso tan ahi. Amen. Mang kate. Pakai, malungsetna neichan uva, tuni nikho damna phat pha neipeh u Pathen a, Sumipa Pauline le insung mite ho, neh le don, mite hon angaichat hausia a, sum le pai hon ding ngaitona lunggel anei ta chu bana, Pakai Jesu min katao ahi. Amen. Pauline Pu Heli in ribbon cutting nei hen lang pan teng le, ribbon ngai lo tu tai. Tuni lha 11, 2024 nikho in keima, Eden Baite, Pukun proprietary, Pauline Lal, Pauline Kom Resto hi mipi jouse in theina dingin hondohna kanei tan ahi. Beng ute, mipi jong. Asung ilut tauve. Wow. Cappuccino khat. Nunga nu chu dudu khat pen lang kei tep a. Kei ka wa. Lamka press jouse jong akimsuh kei uvin. Model ho, actor ho, producer ho, filmmakers ho, akimsel uvin ahi. Sia Daniel jong hung cover e. Reverend Ngamkholalin eineipeh tauvin, ribbon cutting Pu Helen in ahin nei tan, tua hi Omega Comet Lights apeh diu, hiche jou teng le limna thusei Pa Thangking hiding, hiche jou teng le speech Pu Chief Guest, Guest of Honour, Functional President hon abanban a phat ahin kilo diu. Ban teng le Nu Omega in phat ahin man kit ding, aban le speech thuchom seinom aum le phat ihon diu. Blessing prayer for staff and restaurant Pu Ngamkholal ama phat ahin kilah ding, hiche jou teng le Pu Linjamhang in closing prayer eineipeh diu hin tin, tunia deichuma kikou ho ahile Chief Guest a Pu Helen Baite, Guest of Honour Pu DP Haokip, Functional President Pu Sasang Vaiphei, Special Guest Pu Thangboi, Pu Tintong, Pu NJ Haoneo, Pu Linpu Tonsing, Pu Jeffrey, Pu Suanpao, amaho sese hi special guest a inei u ahin tin. Damna nakipe, Nipa Pathen manpha um thot roh se. Tuna khai sak sek la hi, Zion ram ati la hi sak. Hello. Hello. O ka ram ei, Zion ram ka hui kha, hei te mo ka lungset e. Lungdorna si, rungpunan a thui ro, ka ring kho hi, Zion ka lung na. O ka ram ei, Zion ram ka hui kha, hei te mo ka lungset e. Zion ka lung na. Thadou pao chu, ei pao chu kimang le, bon ba he che diu ti ka tahsan in, ati chun. Tunia tabang phat a i hung lhah peh u. Jam tah lamkai ho, chule pastor, reverend, ahilou le organization a lamkai ho jouse chunga, masapen tah in ka jana salam kahin ti uve. Van lang. Kipah in tunia hung ho hi kei dinga ka family thupi pen chu nei tauvin Pathen in na chung cheh uva phattheina boh hen lang. Ajeh chu keima sanga kona hin chapi thei jong ka nei ding ahin. Pathen in aja sim louvin na chung uva kipana, lungmonna, haona, chule damtheina na piu hen ti chu kahin seinom in. Chule presentation ka nei masanga neokhat kahin seinom chu ahile. Hiche kahin boldoh hi, ipi ti ham iti ahile hin. Imacha jeh jong hi ding ahin. Keima hi thil hi, thil thah thah sem ding hilou, thil thah thah bol ding hi kei thanom ahin. Ajeh chu loi le pai thah thah kimupi jong, kihoupi jing ti hi keima lung thanopna pipen chu ahin. Hijeh a chu tup le doi nei a chu hiche kahung ahin. Hiche kahung lut theina jong hi, Pu Reverend Ngapkhalal Haokip, tunia minister pa, ama jal ngen ahin, ama chunga jong ka kipah in. Chule, adehset in tunia chief guest a hung panpi u Pu Helen, ama chun proprietor Kon Roofing Industry. Ama chunga jong ka kipah dehset in, ama koma hi hiche seh le hin, lhaisel sel a, einopi jing in ka kipah in ama chunga jong Pathen phatthei boh hen lang. Aban kit le, Pu DP Haokip, IRS retire, ama hi Momi mi hilou ahin, ama hi Bible jong vel jat ham khat simchai, akhut a jihchai ahitan. Officer thupi pen ahina bana chu ama jong hi mi thupi tah, society mi tah khat ahin chule. Ibola Pu DP kiti ham chule nahet them lou maithei uve. Paolen ahi jeh a ama jong kei ngailutna jal a chu, ama jal a kamin lang jol khat hi jeh a chu, ama jong hi ka invite sese in, ama jong jol kahung ding ti jeh. Aman jol ahin ti teng le, ken jol ti le ti chu, hahsa jep jing he pa jol kati jing. Hijeh chun, ka kipah in. Aban le, functional president a eipanpiu Pu Sasang Vaiphei, President KSO General Headquarter, ama chunga jong ka kipah in, ama vang hung lha thei lou hile kilom in, hijongle khel in aloi keiho um in, ka kipah thotho in ama chunga jong lamkai hite bang society sunga lunglen inei jeh un jong ka kipah in. Chule abana special guest a eipanpiu Pu Thangboi Haokip, ama jong hi kin khoh tah kanei in kahung lha thei tapon ati. Ama chunga jong ka kipah in, chule Pu Tintong Kipgen, social worker, ama chunga jong ka kipah in, ama jouse, boina um hen lang, neh ding, don ding, tham ding hijongle ama hi, ama nei geldoh masat pen jeh hin ama chunga ka kipah in, chule Pu NJ Haoneo Baite, adeh in ama chunga jong ka kipah in, ka lhasetna um hen lang ka kipana ding jongle, ama hi ka kol masat pen kit jeh hin, aman jong len lungneo hih tah in ti ji teng le, i lung hi aneo go jong chu alen kit ji tan. Ama chunga jong ka kipah in, chule Pu Lenpu Tonsing, President ZSF, amaho chunga jong ka kipah in, lamkai society eiho dia, Lamka ti taute, Churachandpur District ahin, ama Churachandpur District pumpi a lamkai khat ahin, amaho tabang lamkai phatah inei uva society, amaho jal a hung kigom khom, amaho jal a tai kitoh khom in lamkai ho chunga ka kipah in. Chule abana Jeffrey Saimang, President HSA General Headquarter, Tuichaphai. Ama chunga jong ka kipah in, adeh in lamkai invite in bol in nangho jong ignore nei bolpeh hih uvin. Restaurant mai mai hi nati lou uva nei hung peh jeh un ka kipah in, Pathen phatthei naboh hen lang. Aban kit le, KSO Churachandpur, amaho chunga jong ka kipah in. Adeh in ka boina jouse hi eisuhlhap peh uvin. Nangho chunga jong seithei lou khop in ka kipah in, Pathen in phatthei naboh hen lang. Ajeh chu, Nangho jal a hi mi bang bang kihin, ajeh chu nopni dan ni um jongle, eihung del masapen nangho jong nahiuvin kakipah in Pathen in phatthei naboh hen lang. Chukit le, ajona pen a, kakipana pen kit khat chu ahile, in neipa, chulai a hi Emmanuel, Pu Chaltonlen amo building ahin chi, ama hung thei hin, achapa jong ahung thei ta hin ama khel in upa, amin jong kahe in, nepa hung in ama chunga jong kakipah in, chule Khamsonpao, President ZSP, ama chunga jong kakipah in, adeh chu ama hi kei dinga, piang loite ho Jacob Zou beauty parlour na hong ama a upa in, ama jong society dinga pon thoh tah khat ahin. Chule lampi lamdung a kimu jongle, ai hello chule kamjang sela, kihou jing chapang cha hi vang ama jong lamkai khat ana ti in. Kakipapi in nang jong nei ngailut jal a hichan geiya nahung hin Pathen in phatthei naboh hen lang. Chule, hiche kan bolna a, eihung ha kithopi pen chu ahile, ka family jong tampi in eikithopi in, ka loi ka pai tampi in jong eikithopi in. Naboncha keiya neikithopi, nei ngailut nau kahin, adeh in, tu chunga hi Mapui Vaiphei ama hin, chule Seth Boichuang ama hin, ama teni in eiha kithopi ta in, amani chunga jong kakipah in, chule staff ho chunga jong kakipah in, chule tuni Gracie Dede hi boi a boi hin, program dang jong kanei hi ti, eivang nahung lou thei lou ding hi ti le ama jong hung in, ama chunga jong kakipah in. Chukit le, la ngai tah eisahpiu Omega chunga jong kakipah in, ama jal a kisuhal le hin Pathen in phatthei boh hen lang. Chule neokhat presentation kei kabol nom in, hoihin jongle neihung sanpeh diuva kahung kem in, kaneo ho chu langa hung le phante. Cheta langa neihung peh le kipah inte. Tuni kuni te kina na yo ta sa lam focus kan. Hiche, na kitah teng in geldoh jing. Abana kajolpa Pu DP Haokip. Abana Pu Sasang Vaiphei. Ama khel a koima khat in hung peh lou chun kipa um inte. Abana special guest ahi Pu Thangboi Haokip. Ama hung thei thei in, ama la peh thei dingin khat ni hung thei lou am? TJ. Abana Pu Tintong Kipgen, social worker. Abana Pu NJ Haoneo Baite. Abana Pu Lenpu Tonsing. Abana Jeffrey Saimhang. Abana Khangsonpao. Chukit le abana Pu Reverend Ngamkholal Haokip. Najong lungset tah in hung pi le chun kipa um inte. Abana Nungah Gracie. Abana Nu Omega. Aban le inneipa Emmanuel. Emmanuel. Abana kipa um tah khat chu, Upa Golhangpa Gollen ama chunga jong kakipah in, ama jong Pathen in phattheiboh hen lang jouse a sot tol le a kanei in lamkai hi vangin ama chung. Aban le achaina pen a kakipana pen chu ahile KSO Churachandpur ho hin, nangho jong hi hun jouse a phat jouse a nei boipiu, nei kipapi jing u. Ka lhasetna jong le nei lhaset u hin, nangho chunga jong kakipah in hiche Delhi khatcha neocha hi jong le nei hung kilah pi jing kahin kou e. Kakipah in, adeh in, accelerate pa jong, Thangminlen accelerate pa jong in, eiha kithopi le jong, phat jouse ama hi, sot tol le a kanei hin, eiboipi jing in. Ama hi, imacha kahin pe jou tai, ni jong le nopmo nasah lou ding. Thil tampi jong, aban ban a kitho khom ding le ti jong chu kasei nom, mipi ho jong koite bang le kasim nom chate ho. Adeh a GD bol nom ho kaman free coaching ape in, nachate tuition fee pe jou lou, chule kaisah nom lou um ahile amaho koma nache le free a nabolpeh diu ahi jeh chu. Mi jouse hi, amaho um um sanga lekha sim a service neocha khat hung jong le ti hi ama hin thup ahin. Hijeh a chu accelerate pa koma jong, koite bang GD coaching la jou lou vang kalah thei ti chu kasei nom in, chule naboncha kei kakipah in, namimal cheh u jong kasei thei in, nate in kakhosung mi ho jong ahung le. Nangho chunga jong kakipah in, kakhosung langa, Sagang langa, Songphal, keiho khosung mi ho jong ahung in, keiho lhasam tah kahiuvin, hijongle, ache kha ho chun nahet diu ahin, kalhasam dan jongle Pathen in phatthei naboh u hen lang, nangho jong ahung jouse Pathen in phatthei naboh u hen lang, kasei val, kasei khel aum a jongle nei ngaidam un lang, hichan chu kei phat tan kakipah e. Kipa umin, thilpeh hoitah kigamla kei jong. Pa Pathen, thangvah in, chutah teng le guest a kahung khompi, guest kachan khompi ho jouse ahin, hung kikhom khom ho lamkai lang ho ahin, nabonchauvin kajanau salam kahin pen e. Kipa umin, eiho Churachandpur sunga jong hin, ti hin, mitin in khantouna in, aban ban in, ihin phauvin, kipa um kasa lheh jengin, galam jong hi kagel a ahile, aphatna tampi um jeh katin na. Churachandpur hung khantouna hi, Corona pat a chun hung kipan e. Corona pat a chun hung kipan in restaurant hung tam in, hung khalou be tunin restaurant khat jong hung kit in na. Hiti hin aban ban in, gal hung um a kon hin, Churachandpur hi muthei khat in ahung um. Lamsah lamlhang hijongle, inchen dan hijongle, gampam a kona, gampam a um a, corona jeh a dam ding ngaichat le, boina hahsat jeh a, chulanga kona hung doh ho jong chun, khulanga kona athemjil ho, ahilouleh ahet ho, achihna athepna ho chu, chulanga hin ahin podoh ding ahile, igamsung u hi ahung khangtou thei na. Chu hoi kavet le, Pathen in phatthei eibohna ho, eiphatthei bohna ho khat ahi tin kala in. Hitabanga entrepreneurship jong hi thil phatah ahi. Entrepreneurship ho hi igel a ahile, ilunglutna khat hi koimacha in itin jou lou ahi. Kei jong kalunglutna khat chu koimacha in eikham jou le, ka inkote in jong eikham jou lou, phat jouse a eidinpi ding, ahilouleh kakingaipi pen, kajin jong eitin jou lou ahi kei jong. Hitabang lunglutna khat inei teng ahile hin, koimacha in eitin jou ji poi, sun le jan in akigel jin na. Ibol doh tokah a chun, hitabang lunggel khat inei teng ahile hin, Pathen a hung kihat chom chom ji. Pathen jong akihat jin, ihin boldoh nung le, iheimil kom um jin na. Hiche pa chu tunia Paulin komin kasei nom pen tah chu, genthei tah a nahin kithopi, najit navei a hung pang, lunggel nahin pe, na Pathen chu tunia nalolhin nikho a pat a jong nang phat jouse a nageldoh ding ti kasei nom in ahi na. Pathen koma kipa thu kasei in, chule kajolpa in tunia kei guest of honour a eilhan hi, kakipah in, chule ahung ho jouse jong, keima own behalf le ama behalf in kipa thu kahin sei. Tuni hin, kajolpa dingin second restaurant ahi tan, amasan jong kana jaovin. Kei hi min, kamin hi DP Haokip ati. D chun Doungel ati, P chun Paulin Haokip kahi. Ama hi Paulin kom ahi, kajol ahi. Chuchu khat ahi, kakijolna ham. Abana, ama hi Pendol a katupa ahi kit ahi. Api chu keiho, kei hi Salbung te kahi. Haokip hol a jong Doungel Chasap te ahin. Api chu keiho Salbung te ahi. Salbung a khokin kanei le, bol chikei le katu ho ahung hi. Pendol a chu katupa ahi kit ahi. Kangaito na hile, gal le tol inei lai uva aman dedicated tah a, restaurant khat bana khat ahin bol hi. Kei chun khulanga, nang le kei kitchen nong ho, gal inei uva, Geljang langa mi aha ching u khat a, anga le tan ko, bol bol jingin, macha in kasei. Abanin chu khat ahin hong kit. Hahsatna tampi tah, hardship tampi tah, atu nunga, chutabang entrepreneurship, ahilouleh hinna dinga abol pa hi kapahcha mama in, hichun congratulation kahin bol in, tuni hin mi tampi hung uvin. Aban jongle tunia hung kichai lou ding, aban le mi chi ding, inehpi diu, sum ipeh nalai diu, ti jong kati in. Tuni in kou toh kiran in kahung lut chun kalungthim a Bible chang kilang khat chu Job bung 8 chang 7. Your beginning is very small, but your final day should be very big, ati. Kipatna neocha jong, ban ban a hung khat den ding pa hi katahsan. Chubana Proverbs bung 16 chang 3 na ivet le, "Commit your works to the Lord, and He will give you blessing." Pakai a hi thil jouse pe ko. Kipana, ahilouleh lolhinna um ding ahi ti, hiche teni toh kasei nom in, avel vel a Pathen in phatthei boh a, chubana lolhinna tampi nei ding hi kadeisah ahi. Hichun tunin kei jong kaboi in, program ijat ham kanei le jongle, nikhat in kajol hepa nang teitei ding tia. Ama hin kajol jong iti nom behseh pon a, tamjan hepa, hepa ti. Kipa kasah in, nangho jouse masanga hung din thei ding avel in Pathen kathangvah in, Pathen in hinkho sotna damna pen tin, ama hin atohkhompi ho in, insung mite jouse Pathen phatthei boh hen ti kasei nom ahin, chomcha kaseina chan chu nang katin kasei kit le, nei ngaidam un lang, kei jong kahung ngal ahile, neocha khat la gift kape nom in, cheng kila pen tin, hung la pen tin, jeh keima phat nei tante. Kipa umin, hitibang phat a dinga hi, kadindohna hi masapen jong hi Meitei in chapang sa jong kahi. Hinla keiho General Headquarter ho hi, migal a kona hi tamtah kahung nom u hin, mi hijongle. Tu condition a kona hi mun ni, Ka kikhen u le hi mi ka gop tauve, tu le tu a hi City Branch na ngai lamkai ding ka kimuto ding a ka ja bi ka pot kit uva ahile. Chulai kei le President pa bou ka hi. A vui na lou lou da tuni chu hung nom mama hin, kin khat nei jin hung thei ta lou da kei in sol ahi. Keiho jong hi, Paolian hi, kei hin, ka hetna chu sol in jong le, KSO a hi member, former member ana hi pa hi kana het kha chet lou ahi, ni jong le. Tunia chu kana het doh in. Kipapi um in, nang jong na masang lama Pathen abol hen lang, hung lolhing peh in ti jong kana seipeh ahi. Aban le, pi thei machang kana hi min jong keiho lama kona hi, mangmo me chi a dinga na kikhai dinga i thil ba hi, kan choi hi lungset tah in hung san ti in tong pi me. Kan sim doh dan. Appreciation, Mr. Paolian Kom, proprietor, Paolian Kom Restaurant. We are fortunate to witness the former Information Secretary of KSO and a dynamic and promising young entrepreneur who has the potential to rise above the astute quality entrepreneurship with the society. With best regard, Kuki Student Organization, General Headquarter, Executive 2124, Lamka, 1st November 2024. Restaurant hiche banga, i gam a dinga hi, khangtouna dinga hi, chule hi job opportunity, khanglai tampi pia thei dinga restaurant hoitah hong jin ama koma lungdam thu kagen ahi. Abana hi, kei kahi le ZSP General Headquarter President kahi a, nale jong deisah tah a, Mortami a, hinkho kamang na deisah na kei jin akoma kipa thu kagen kit ahi. Kanao hile chu, Jacob hileng nang thei lou a, apang joi ma, Jacob kilou changa, Jacob u kanao hin, kagen u pen tah hile India hi, tulai tah hi entrepreneurship skill, chutom tom hi khanglai te kipom, a promote u lai tah hi, eima personal hinkho jong khanglai te benefit, society benefit, gam khangtouna dinga, hiche banga pan ang la hi, lungdam kasappi a, kakipapi mama hi hiche, tuni, kagen kit ahi. Hijong hi deisah tah a che hi je, kei jong, deisah tah a keima mina kape a, lamkai na dola. Amen. Tin kai tong ka boi lha jeng, tin khat ka che le, ina min ei ngai. Ka su min man le le nan kon le. Khulai le ma kan na, ang jom do jeng ka hi. Thu tampi sei ding chu ka nei deh pon. Society ka vet le, Lele nang mi chan dam le nang ka lungdam. Abat pe ding toh, asuboi ding toh, athum ding toh, mai kit le. Chan ta jong pang lou dan kit le, ka thupi mama. Inei jouse hi society a hi, nampi a hi ti hi, a che ding hi, kei jouse a dinga kasei nom in tin. Hiti nga le, kipana jal in, nang ka sang nga le, an tanpi nge le, nang san pen nang phat jal in tante. Akipa hoi a, Pathen in a, kum koi le kum man pha ten pia, ini hibang program jang thei a man in, masapen in Pathen kipa thu kagen masa hi. Hona hibang a restaurant thak kihong chi kathei na, kakipa pia, hoi bana. Hei hon na tel thei dinga, chelna, leisak taka hon pia, kipa Paulin chunga le kipa thu kagen a. Ima bana le, ithei bang banga. ZSA lam in a kule poimo banga, iboina le nang kithopi ding le mansa kahiu, chi le kon din hi lan. Hibanga restaurant thak ngom thei hi, khangthak dang til le, sunjom a, entrepreneurship lama kha, nasatah a, kihanto thak dingin athak takin chelna toh kon bol hi lan. Mi bangin a, icha, bangma piak ding kon nei kei den chana ol in ko personal kana kimu mai ding, ya tingai ding kipa de. Ding se se ngai lou. Chu ya. Le loi te ding. An ngir le, ngir kata. Hi, voisun lom um a restro, Paulin Kom restro, ei venga, ahung lhung thari lom, khopel a employment chance thatak ahung pek ei beisei a, thangthar youth ho a dingin employment chance thadeu hung peng ata, chubah a, keini HSA, comment Pu Paulin Kom hi, atul a poimo nana support kan ta, customer khom tam deu kan hung jong pek ding ania. Voisun in, asum le pai in pe thei lou in lang khom, na kiphat phat le, jing a jing nok. A restaurant hung sum kho ta dingin customer pat pek ni tin kan hung ti chu, kan hung in ti mane, ka lom e. Hung kin nei sang tin achaina lam jong hung hita in. Kut kimang hi jong le tunia hung sopi ho jouse kut chibai kahin pe uve. Tuni Lilin Resto hon ni jong le kut kimang poi, lunghel jong um in, lunglen jong um in, lungkidan jong um in. Ipi hile naopa, boipa Vincent tunia hung ho jouse hi angailu cheh ihiuvin. Thil khat ahin boldoh na ding ahi, aman tamtah seipon, hahsatna tamtah ahin to ding ahin. Mi banga sum nei a, capital neisa a natong jong ahipon, alungthim, a mind power ajah a, ol ol a hung kal toto ahin, appreciate kabol mama jingin ken jong. Ama ka encourage nomna chu thil khat hi achaina jong ahipon. Agel lou lou a lam chom chom a hahsatna tamtah jong ahin to thei, agel lou lou jong hung lhung thei, business kakibol chu deficit jong hung che thei, lam chom chom a hin suboi jong hung thei hi. Hiche ho jouse hahsa tah a, malam a jong ipi ham lunglen le lungpi keng tah a natoh ding hi kadeisah in, loite ho, tuni a hung khom, jinja umte ho hin, kin thempu hin, student leader langa tohkhompi te ho hin, ho jouse jong jana kahin pe in, social worker tin akijin, kei jong chu, tulai hi thingnoi lamkai hon social worker hin, black business bol sum choi hon social worker hin, kei vang chu, lam ho chu kahipon, Inpi, Kuki Inpi, Joint Secretary khat kahin, Inpi khat hina jong gamsunga, hitabang khantouna neocha cha ho, eiho skill development, entrepreneur lam ngai kho ho hi kakipah in, adeh in khangthah te ho tuna hung khom, eihon chu eiho family cheh a ichate inaote ho, ipi ham kijapina umlouva, eima kenga hin theina dinga pan ilah cheh diu hi, eiho jong, Paulin a kona ijil doh diu le, ivet doh diuva, temna kahin nei hin tin, tima bang malama, sum a pang loi um in tin, thilpeh chom chom pe thei um in tin, eiloi hiche langa jong kipang jou pon tin, inei nga jong atah pon, ahinla, thu chom chom le chom chom, hahsatna gentheina hoa, ama natoh, ama business hin sukha thei hoa kona, ipi ham alam louva, thil hung thei a kona kidinpi ding phatah tah a, kitohsut jing ding ahi ti chu tunia, chomlam tina kasei thei tin, Pathen in phatthei hin boh in tin, ama a inchen theina ding le ama career a hinkho phattheina ding, a business hiche a restaurant hi phatthei hin boh in tin, ahung khom ho jousen jong, lam chom cheh a tosotna pe jing u hite ti chu chomlam tah kahin sei ahi, kakipah e. Restaurant hon bolna hi mun chom chom a nabolna a jong hin, ichan a struggle ham hahsat gentheina jat chom chom hi ahin to ding katahsan in. Ken kahetpi nei neocha hiding ahin. Ama hin hiche hahsatna hin to hi, a mental health jong kisuhmo leuva hi tamtah ahin to ding hi katahsan in. Keima hin imacha hin ahipoi, kahin kipapi in. Tua hiche lai mun a an bolna jong hi hung lolhing intin, amasa a bol sanga chun hiti chun sang jo cheh a ta chu lolhinna, pachanna, mi ngailutna ahung chan to peh theina dingin, ken jong kipa vetsahna in pon khat kahin silpeh nom e. Alopi pen, eingai louva, engjing, kaholai ding toh kapa Pathen. Vannoi leiset le asunga thil um jouse nanga ahin. Tunin nalung ahile, nachate ho phattheibohna thalhengsen a neipeh thei u ahi toh kilhonin. Tunin kanaopau, kachapau, Paolen, na insung mite ho in naphattheiboh nau vanga, phat ichan ham khat nang le kei kichen tia ana toh jing lai uvin. Naphattheiboh nau vangin tunin hiche lai muna Paolen Kom Resto tia athah hongdoh thei a naphattheiboh nau nachan jal in nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Tunin Pakai hitobang aboldoh nau, atohna mun uva hin Pakai nangin umpi in lang, phattheiboh in lang, atong atham ho jouse jong nangin umpi a, miho ngailut lungsetna chang thei dingin nangin phattheiboh in tin nakoma katao ahi. Tunin hiche restaurant an bol ta ding uva, ahung lut jouse nangma loupina phondoh uva, an kaneh u jongle, kadon u jongle, kabol jouse nangma loupina dinga kabol nau ahi thei ngeina dingin phattheiboh in tin nakoma katao ahi. Tunin hiche lai mun hi kigolsahna mun ham, ahiloule nop le ning a umna mun hilou a, nangma loupina mun ahi thei ngeina dingin, atong atham ho jouse jong phattheiboh in lang, nangin atoh nau, atham nau, ijakai a miho in avet teng ule naloupina amudoh theina ding uvin phattheiboh in tin nakoma katao ahi. Tunin hiche lai a tong ding atham ding ho jouse le amun amun ahin, chuteng le lai hung lut ding ho jouse nangin phattheiboh in lang adeh in, atong atham ding ho jouse nangma khut thengtah kahin vopsah in, nangin mabana naphattheiboh natoh umpi ding nakoma katao ahi. Tunin akot hon ni, athenso niu le amun kalhandoh niu ahi toh kilhon a na anga maicham kasem u ahi Pakai nangin gimnamtui bangin neisanpeh uvin lang, aumlou umsahtu Pathen chun tunin Paolen le atohkhompi anaote ho, anu apa ho le kataona ho jouse nangin phatthei neibohpeh dingun nakhut thengtah kivopsah in, hatchungnung Pakai Jesu min katao ahi. Amen. Kipah e. Kan Pa kan Pathen, Pa, leichung taksa hinkho kamang kan la chang le, ka in mun hi kan sapa Paolen in sel le sum jong na sik a, alei man thuk a. Tun chu Pa, mun nan Pathen than jong si jong kan khen a chan. A ka sisi, a in mun ka jon si ka ti chunga Pa nangin kan pui a ina kan chu. Iva in mun a in dalhan si ka ti kai tung kan pui a ina. Kan khenga chunga na lungsetna vang na umpi sung na du le rangaina. Kan chan si tin ka tasam kan kan pi ka dan. Kan pu Jesu Christa min ka kan pu. Amen. Amen.